Byenveni pour nou progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou konsantre lo 40yenm laniverser depi ki UNESCO in rekonnet Vallée de Mai konman en zarden inik avek en valer iniversel. Vallée de Mai i sel zarden dan lemonn kot kokodmer i pouse natirelman pour plizyer syek. Pour selebre sa gran lakonplisman, SIF, Fondasyon Zil Sesel, in organiz plizyer aktivite depi Mars lannen pase. Pli gran e dernyen aktivite ti fer isi resaman kot sa zarden. Everybody has heard of the Garden of Eden. Parmi bann envite spesyal pour sa gran selebrasyon, ti Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi patron SIF, Premyer Dam Linda Ramkalawan, e osi Chairman Board SIF, Bernard Georges. Pour reprezant UNESCO, ti annan Lazare Ossoumou, Direkter Leritaz Mondyal. Atraver en video, i ti konpar zarden Vallée de Mai konman enn bann pli zoli trezor dan kategori bann sit natirel dan lemonn. Today we celebrate 40 years of Vallée de Mai Nature Reserve, inscribed as a UNESCO World Heritage Site belonging to all of us. Heritage is our legacy from the past, what we live with today, and what we pass on to the future generations. Globally, we have more than 200 UNESCO World Heritage Sites harboring unique forest ecosystems with an estimated total surface area of over 69 million hectares, which is roughly half of the area of the Seychelles Exclusive Economic Zone. Our UNESCO World Heritage Forest, the Vallée de Mai, is a living remnant of the ancient palm forest with millions of years of isolation that has led to the evolution of many unique species found nowhere else in the world. While small in size, it is the green heart of the Praslin Island, containing the largest intact forest of the endemic Coco de Mer palm. Inscribed in 1983 for its exceptional outstanding universal value, this palm forest is the world's stronghold for the endemic Coco de Mer and another five endemic palm species, resulting in a spectrum of colors and natural formations that make this forest one of the most scenic treasures in the world. This palm forest is pristine and provides a refuge for viable populations of many endemic and threatened species, including the Seychelles black parrot, which is restricted to Praslin Island and is totally dependent on the Vallée de Mai and the surrounding palm forest. Protecting this species is important for maintaining ecological balance, preserving the overall health and resilience of the ecosystem. Since its inscription on the UNESCO World Heritage List, the Vallée de Mai Nature Reserve is continuously monitored and evaluated to ensure its preservation and protection for future generations to come. This is crucial for all of us to ensure that the necessary measures are taken to reduce the vulnerability and increase the resilience of these exceptional sites of not only national but international importance. As we reflect on 40 years of Vallée de Mai Nature Reserve's UNESCO World Heritage status, I wish to commend all the dedicated conservationists, scientists, and the managers, and equally everyone on Praslin who has the Vallée de Mai at the heart of all your hard work and commitment. It is your passion and unwavering dedication that has made Vallée de Mai Nature Reserve the success story it is today. Thank you to all. Thank you for your dedication, passion, and exemplary stewardship. Your work is a shining example of what can be achieved when we unite in the name of conservation for future generations. I wish you all a happy anniversary. Patron SIF osi, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti annan en remersiman pour tou dimoun ki'n kontribye pour prezerv sa zarden, depi bann ki travay lo teren ziska bann ki lo board SIF. I ti osi annan en mansyon pour bann dimoun dan lendistri tourizm. Zot ankouraz bann viziter pour vin isi Vallée de Mai, e atraver sa, nou kapab resevwar ase larzan pour non selman run Vallée de Mai, me osi pour run nou lot sit patrimwann mondyal Aldabra. E eski pa enteresan pour note ki Sesel, nou annan nou de sit patrimwann mondyal, e toulede i annan pour fer avek lanvironnman. Akoz nou'n kapab prezerv sa bann sit dan zot leta natirel. Alors, dan li menm, li montre nou ki, kwa ki nou vokasyon konman en pei, konman en nasyon, se pour nou protez nou lanvironnman e pour nou fer ki nou lanvironnman i reste spesyal, i reste sa landrwa kot dimoun i kapab ini li e vin enn avek lanatir, avek sa bote ki otour nou. Mon kontan letan mon'n rantre dan Vallée de Mai, e sa mon anvi dir avek zot ki enn bann son ki mon pli kontan sak fwa ki mon retourn Praslin, se son Kato Nwar. Letan Kato Nwar pe sante. E ziska mwan, nou'n ariv la Vallée de Mai, e la mon ankor pe tann Kato Nwar pe sante. Konmsi sa son i natir mwan. E konman en Pralinwa, byensir, i anmenn en gran lafyerte letan sak fwa ki mon retourn Praslin. E an menm tan osi, i anmenn en gran lafyerte lefe ki premye patron SIF ki kouver Vallée de Mai, ki kouver Praslin, se mwan konman en Pralinwa. E sa dan li menm li, zot kapab konpran, i azout en lot responsabilite dan mon milye responsabilite. Pour mwan fer sir ki Vallée de Mai i ganny tou son proteksyon, Vallée de Mai i ganny tou sa sipor ki i merite pour li reste sa landrwa kot i ete. Pa pour nou transform li, me pour nou kit li dan son leta natirel. E se pour sa rezon osi ki, konman en Pralinwa, mon vreman ankoler letan lezot dimoun i vin dan sa zarden pour zot detri sa zarden. Mon vreman ankoler. Letan bann dimoun i vini, non selman pour zot vol kokodmer, me sa ki mon ti dekrir Mahé konman en krim dan li menm. E lefe ki Vallée de Mai i en sit, en patrimwann mondyal, ki mon menm dekrir li konman en krim kont limanite. Letan sa bann dimoun i rantre, non selman pour zot vol kokodmer, me sa dernyen krim pour zot aktyelman koup en pye kokodmer pour zot apre vol sa kokodmer. Sa bann kalite keksoz fodre pa i arive ankor dan nou pei, lo nou pti zil Praslin. E mon profite la pour mon lans en lapel avek tou bann dimoun isi Praslin. Look, sa kokodmer i inik. Menm si son non syantifik, Maldiv in pran. Dernyen fwa letan mon ti vizit ofisyel Maldiv, mon ti dir avek Prezidan Maldivyen ki in ler pour zot rann nou nou kokodmer. Akoz napa nanryen Maldivika avek li. I annan Sesel avek li. E mon konnen ki pou dir lo plizyer repriz in annan bann demars ki'n ganny fer, e sa i en demars ki nou pa pou les tonbe, nou pou kontinyen lo tou bann platform pour nou dir kokodmer pa pous dan lanmer, i pa akoz ki zot in anmas li obor Maldiv ki i sorti Maldiv, me kokodmer, son de zil prensipal kot in ganny trouve dan son leta natirel, se Praslin avek Curieuse. Alor, mon lans en lapel avek sa bann dimoun ki'n partisip dan sa bann aktivite. Silvouple, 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 les Vallée de Mai trankil, les nou kokodmer trankil, me an plis ki sa, les sa bann lezot zensek ki viv dan Vallée de Mai trankil. Nou konnen ki pou dir i annan bann vol kot plizyer bann kalite lezar ki reste isi dan Vallée de Mai e ki andemik, zot in ganny vole e apre pour zot al dan bann diferan pei. E byensir, sa zarden li menm li, i en zarden ki donn ou lape. E sa fey kokodmer, lafason ki in kree sa kanopi dan zarden, lafason ki, Manman Kato Nwar, mon krwar in tande ki pou dir nou pe koz lo zot, alor zot in al kriy zot dalon pour zot fer en pli gran lakoral. Sa kanopi, lafason ki sa fey li menm li, i ganny kree konman en dalo pour li kapab pran plis delo posib, striktir sa pye li menm konman sa pye palm. Konmsi i annan sitan keksoz spesyal avek sa palm li menm li, sa kokodmer. E ki ekstraordiner. Letan nou'n koz lo bann senbol, nou'n koz lo tou, mon ti a pe demann avek Dokter Frauke si nou annan fler payanke. Parski fler payanke i nou fler nasyonal. Sa orkid payanke. Mon konnen ki pou dir i annan orkid payanke lo Praslin, me selman petet nou ti devret, e sa lafreser e tou, annou azout en lot keksoz avek Vallée de Mai. Annou azout orkid payanke ki enn bann pli zoli orkid dan lemonn. E annou pa bliye ki pou dir letan dernyen garson Charles ek Diana, Prince Harry, letan Prince Harry ti marye, lo rob son madanm ti annan fler payanke avek bann lezot fler sorti dan bann pei Commonwealth. Alors, mon ti ava kontan war ki sa zoli fler payanke, enn son tiz ki donn anviron en 12, en 16 fler, letan in fleri, sa zoli fler blan, mon krwar ti ava en lot adisyon ki nou bann touris osi tou, ki pa zot tou ki konn sa fler payanke, byensir, i ava annan moman kot pou napa fler, me selman at least nou ava konnen ki pou dir pou osi annan moman kot sa orkid i ava fleri, e son bote ki mon aprann kontan sa fler payanke, parski non selman ki i donn en tiz, me parfwa i annan plizyer tiz avek fler ki azout lo son bote. Alor ozordi nou pe selebre 40 an depi ki Aldabra, depi ki Vallée de Mai in ganny azoute. E Aldabra osi tou, parey mon pe dir, sa de, parski konman patron, ou osi patron Aldabra, ki sa de sit in ganny sa lenportans. E mon ti ava kontan ankouraz tou bann dimoun pour nou kontinyen dan sa lespri, kontinyen prezerv sa ki pour nou. Parski avek sanzman klima, nou pou pas dan bann sitiasyon vreman difisil. E Vallée de Mai i enn bann landrwa ki nou tou nou rekonnet son sansibilite, akoz nou pe prezerv li dan son leta natirel, akoz tou sa bann fey sek, kot i tonbe, i reste lanmenm, i annan en danze. E alors sa osi tou nou bezwen fer sir ki nou prezerv li, ki dife i pa zanmen tous Vallée de Mai. E letan nou pe koz lo sanzman klimatik, mon ti a pe montre Dokter Frauke avek Onorab Georges bann portre ki nou'n resevwar sorti Astove, en parti Astove kot avek sa tanperatir vreman o, ki en gran parti bann koray in fini mor, fini ganny bleached. E yer, tanperatir dan lagon dan lagon Cosmoledo ti 35 degre. E alors nou kapab mazinen ki bann dega ki tousala pou fer, sa bote ki nou konman en pep nou vann, ki nou konman en pep nou pe ganny plis ki 70% reveni ki permet nou fer bann lezot proze, ki mannyer keksoz i kapab sanze, e alors ki mannyer keksoz i kapab deteryore pour nou. Alors, dan profon mon leker, mon anvi dir zot tou mersi bokou, e nou tou ki annan en responsabilite, nou ava kontinyen prezerv li. Chairman Board SIF, Bernard Georges, ti vwar li neseser pour pa selman remersi bann dimoun ki pe kontribye anver Zarden Vallée de Mai ozordi, me pour osi rekonnet kontribisyon pour bann dimoun dan listwar sa zarden. Annefe, konmansman Vallée de Mai i en pti pe en mister. I annan bokou teori lo kan e akoz i ganny apele Vallée de Mai. Nou konnen, par egzanp, ki i annan en dispit ki pa kouran, ki pa bokou dimoun i konnen, ki eski Vallée de Mai ti form parti Nouvelle Découverte Estate ki kote Grand Anse, oubyen eski i ti form parti Côte d'Or Estate ki kote Baie Sainte Anne? I en deba. Sa ki nou konnen selman, se ki Msye France Jumeau, ler i ti aste, e mon a fer zot rapel ki Msye France Jumeau, dan en lavant later, dan bann lannen 1940, in aste de propriyete isi Praslin, including Nouvelle Découverte Estate, 500 e kek arpan, kouzin kouzin. Tousala lo en sel lavant later pour 40 000 roupi. E i ti, a en serten moman, set aside sa morso pour ki'n vin Vallée de Mai. E en lot bann teori, se akoz sa in apel Vallée de Mai. Akoz i ti'n kapab apel li apre Coco de Mer, i ti'n kapab apel li apre Kato Nwar. Akoz in apel sa Vallée de Mai? Akoz son lavant later ti fer dan mwan Me. Apparently, that's the reason ki Vallée de Mai i apel Vallée de Mai. Donk, i annan en kantite listwar dan sa vale. Nou apresye li pour sa ki i ete, me mon ti a kontan ozordi ki nou zet en koudey an aryer e regarde ki mannyer in ganny fonde e akoz ki gouvernman, bann gouvernman siksesif, depi 1966 ler in ganny proteze pour premye fwa anba lalwa, ziska an 83 ler in vin en UNESCO World Heritage Site. E nou, ki nou bann trustees, oubyen ki nou bann dimoun ansarz sa vale, oubyen ki nou bann Seselwa, nou bann custodians sa vale pour sa moman letan, e apre sa nou pou bezwen transfer li avek bann zenerasyon ki pe vini. Me mon pa kapab aret zis lo Vallée de Mai ozordi, akoz parey zot konnen, isi Praslin, i annan osi Fond Ferdinand. I pa zour Fond Ferdinand ozordi, alor nou pa pou dwell lo Fond Ferdinand, me annou pa bliye ki Fond Ferdinand i osi en atraksyon touristik ki byen valab. E sa lannen, nou non selman pe selebre 40 an ki Vallée de Mai in vin en UNESCO World Heritage Site, sa se bi prensipal nou rankont ozordi. Me nou osi pe selebre 130 an depi ki Fond Ferdinand in vin en propriyete gouvernman. Donk, i annan en listwar ki vreman enteresan e ki vreman pasyonan avek sa de zarden, sa de landrwa e sa zil ki eksepsyonnel. En dernyen keksoz. Annou pa bliye Coco de Mer ki lafondasyon Vallée de Mai e Fond Ferdinand osi, se sa pye prensipal ki trouve dan milye nou crest nasyonal. It's right at the center. E sa i fer nou rapel ki nou nasyon, dan en serten fason, in build up around sa pye ki nou, ki apartenir pour nou, ki apartenir pour zot bann Pralinwa, me apartenir pour nou bann Seselwa, e ki nou'n ofer atraver UNESCO avek lemonn. Pour pli byen apresye sinifikasyon sa seremoni, tou dimoun prezan ti ganny envite pour annan en nouvo leksperyans dan zarden Vallée de Mai. Inscribed as a UNESCO World Heritage Site for over 40 years. I apel Vallée de Mai Visitor Centre app, e ki i fer li, i ed bann viziter ki prefere zot al vizit lafore, vale, on their own. So they can use this app for them to have more information on the iconic endemic flora and fauna lo dan lafore. E i annan son audio tour. So touris letan zot vini, zot kapab ekout sa audio tour. E apre, keksoz pli spesyal avek sa app ki nou'n devlope la, i pour zot ganny loportinite pour zot create en sighting, zis parey nou fer dan monitoring, nou monitor diferan lespes andemik dan vale. E sa i donn zot loportinite pour zot form parti nou monitoring efforts ki nou fer isi. So, en legzanp, fer konparezon, zot in vwar en kato nwar. So, zot annan loportinite pour zot select they've seen a kato nwar, ki zot pe fer, for example, si i pe manze, si i pe mate. So, yeah. Ki mannyer sa bann lenformasyon i pou benefisye Vallée de Mai? So, par egzanp, nou annan bokou monitoring ki ganny fer lo nou bann lespes andemik e ki mannyer lendistri tourizm i afekte li e osi sanzman klima. Konmela nou pe vwar en ta lefe ki lespes anvayisan i annan lo nou bann lespes andemik, e se letan ou allow bokou viziter i anmas sa data, kekfwa, par egzanp, i ed nou konnen kote nou kapab prioritize nou bann source of action. Se fer konparezon ou war en lespes anvayisan dan en serten lokasyon dan vale, e sa i ede pour konnen ki kote ki nou kapab tackle. E ki mannyer dimoun i ganny akse avek sa app aprezan? So, nou app i available both on Google Play Store and Apple App Store. So, it's available for download. E nou ankouraz touris pour zot vizit isi, pour zot kapab aste zot tiket e form parti nou tour. Mon kapab download sa app kot mwan. Me eski mon kapab servi sa app kot mwan? Ou kapab servi sa app, i annan lenformasyon lo Visitor Centre, me pour ganny lenformasyon lo the tour itself e ou bann lespes andemik, ou pou bezwen purchase en tiket rezidansyel, either international as well. So once ou purchase sa tiket, ou zis scan sa QR code oubyen sa barcode ki ganny trouve lo sa tiket, e from then on you can start your tour. Akoz ki nou bezwen annan sa tiket e scan sa barcode? Sa i ankouraz touris pour zot eksperyans sa app e sa audio tour dan vale li menm, so they get the full immersive experience of bann diferan lespes andemik dan vale. Savedir sa la ou pou ganny zis dan Vallée de Mai. Once ki i kite, i pa pou tann ankor sa bann parol, eski i pou war bann portre ki'n upload? So, i annan lopsyon pour zot end tour, but nou ankouraz zot pour zot end zot tour isi. So, once you end your tour, ou pou nepli annan akse avek sa audio tour. The main reason nou fer sa is pour actually limit the tour to Vallée de Mai, to prevent someone from overseas from actually hearing what we have to say. So that is a way for us to still encourage dimoun pour zot vin vizit Vallée de Mai. Akoz si ou ti pou fer en app ki en dimoun i ganny akse avek in the States, maybe zot ti pou ganny dekouraze pour zot purchase en flight ticket pour zot vin isi, pour zot vin resevwar sa leksperyans by themselves. Sa leksperyans ti tre enformativ. Mon byen enterese avek sa nouvo app ki zot in fer, akoz i pou allow en viziter pour li at son own pace vizit Vallée de Mai e ganny tou sa lenformasyon ki kredib. I annan tou lenformasyon lo bann palm, lo koko de mer li menm, ki mannyer i devlope, kantite letan i pran pour li pouse, lo tou bann zensek ki annan dan Vallée de Mai. E mon krwar pour dir i en bon linisyativ, akoz pa tou dimoun kekfwa ki ti pou anvi en gid e ganny rush avek en guided tour konmsi. Sa ou dir mwan i ou dezyenm fwa ki ou poz lipye dan Vallée de Mai. Wi, e malere pour dir, mon pa'n vizit Vallée de Mai ase souvan. The only time ki mon'n vizit Vallée de Mai ti preski 39 an pase, ler mon ti lo nou honeymoon, e nou ti vin fer letour Vallée de Mai akoz nou ti fer honeymoon Praslin. E i regretab mon pa'n retournen apre sa. E mon byen kontan ozordi mon ganny en pti apersi e mon espere mon a retournen pour fer en proper tour byento. Osi dan sa seremoni, plizyer travayer Vallée de Mai ti ganny rekonnet pour lakantite lannen zot in dedye pour proteksyon lanvironnman. Nou fer konnesans avek de parmi zot ki annan omwen 15 an avek SIF. Mon parkour avek SIF in konmans 2008, kot mon ti antre konman Island Manager pour Aldabra, me apre, letan mon term Aldabra in fini, mon'n ganny sa loportinite pour vin travay Vallée de Mai ziska la ozordi. In permet mwan mon kapab pli antre dan lanatir, kot mon osi partisip avek bann resers, bann zofisye ki fer resers, e mon'n kontribye dan redekouver sa lespes kameleon ver ki ganny trouve isi, lo Praslin selman. Mon ti antre konman sekirite pour Vallée de Mai. Mon ti ganny apele Msye Renaud. E Msye Renaud, in ale konmela, i dan egzil, IDC. Ziska prezan, mon ankor la, be mon'n ganny mon en laz, 65 an. Me mon krwar mon pou reste ankor en pe letan isi SIF. Mon vin travay an serye, akoz mon pas partou. Mon gete partou kot mon ale, gete si bann la pa'n fer vandalizm pour kas koko. Mon vini, mon raport sa ek NOUIS. Si fodre, epi nou anmenn parey pour al gard pour gete ki arive, nou fer li byen normal. En dimoun ki konn tre byen listwar pye kokodmer i Dokter Victorin Laboudalon. I eksplik nou akoz zis Sesel ki annan en lafore kokodmer ek bann lezot keksoz vreman enteresan lo sa pye. Kokodmer i ganny dekouver an 1768, premye ekspedisyon Marion Dufresne ki'n vin Sesel, e zot in vin lo zil Praslin ki'n dekouver kokodmer. Me selman lemonn ti'n konmans konpran kokodmer avan sa. Parey sa menm ou war son non, i apel Ledoriceas maldivica. I ganny sa non parski Maldiv i annan plis ki 3000 zil ki eparpiye dan Losean Endyen, e sa kokodmer in ganny tonbe, in ganny lave dan delo, in tonm dan losean, in ganny bouze pour lil Maldiv. Napa okenn pye ki'n pouse laba, akoz kokodmer normalman i pa pouse lo plato disab. I pous lo later granit. Par egzanp, kokodmer, ou kapab plant li alantour later, toultour later, ou kapab plant li, selman dan sa glob ki nou apel later, i annan en lanmwatye ki nou apel sa ekwater. Dan ekwater, i annan Tropik Kanser avek Tropik Kaprikorn. Zot de laliny par lao sa laliny ekwater. Kokodmer i kapab pous toultour. Depi prezan si ou met ekwater, ou gete toultour kot i fer letour lemonn, sa dan Pasifik, tournen, tou sa rezyon i kapab pouse. Me selman, erezman, akoz pa'n pous dan lezot landrwa dan lemonn, in pous Praslin. Dapre ou? Enportan. Praslin, par egzanp, sa kantite lapli ki tonbe Mahé, pa tonbe Praslin. Dan lepok ki Gondwanaland, sa rezyon ti en rezyon dezer. E Praslin ti en zil dan en rezyon dezer dan Gondwanaland. E sa gran plato ki'n ganny submerge, in ganny koule dan losean. E la, laplipar son bann kokodmer ki ti egziste dan lepok dinozor, in ganny lave, ou pa pe trouve. Kokodmer in egziste lepok dinozor. Prezan, i ti kapab annan en pli gro nwa ki sa enn pti ki nou trouve ozordi ki nou apel kokodmer. Ouswa, i ti annan enn ki ozordi nou apel kokodmer dan menm size. Selman, mon leksperyans pour mwan, i dwatet annan en lanwa, pli gro lanwa dan lepok dinozor. Par egzanp, si ou sorti Sesel, ou al Sahara, dezer Sahara, get bann palm ki pouse dan dezer. Zot pouse, zot, le premye sout ki zot donnen, zot desann anba later, zot vire e zot monte, apre zot donn zot premye fey. E kokodmer i pous dan hazar. I annan lezot landrwa apard ki sa bann dan Sahara ki pous koumsa, en pe parey kokodmer? I annan bann palm dan lafanmir Palma, i annan bann palm ki pous dan sa. Si zot dan dezer, zot desann par sers nouritir, lafreser, avan ki zot monte avek zot premye fey. Me si ou al parey Nevada Desert osi, ou al zwenn bann palm ki pous laba, zot bezwen desann, vire, apre monte. Savedir, dan letan of the Gondwanaland, rezyon Praslin, i ti part of rezyon dezer dan Gondwanaland. Ler volkan separe, ler in bouze, Lostrali in ganny bouze la, e la menm ler ki ou'n perdi sa koloni kokodmer parey ou trouve ozordi. I ti kapab annan en pli gran, en plato Praslin, en pli gran popilasyon. Me ler in submerge, in desann anba delo, zis bann pti pwen ki'n reste, ki'n donn nou avangou konbyen lanatir ti ete dan lepase. Mahé transplante, Silhouette transplante, Frégate transplante, Felicite, sa imen, sa nou ki'n fer. Selman Praslin, Curieuse, Saint-Pierre, Chauve-Souris, L'Île Ronde, sa senk landrwa ti pous dan en leta natirel. Dan senk, L'Île Ronde in fini, Saint-Pierre in fini, Chauve-Souris in fini. Selman, Chauve-Souris, apepre 6 an, 7 an pase, mon'n reentrodwir, akoz mon konnen ti annan, la Lil Chauve-Souris i annan kokodmer ki pe pouse. Get sa, i telman pti, i annan sa later ki demande, parey Praslin, e parey sa later ki annan Praslin la. Praslin, Curieuse, sa Chauve-Souris, L'Île Ronde. Kanmenm La Digue, kanmenm Mahé, zot pa menm later zot. Par egzanp, si ou al Mahé, ou fouy en trou, ou vid delo ladan, ou remarke tou sa delo i antre dan later, i filtre. Olye Praslin, son delo i anpli sa trou, i monte, i pas par anler. Ou'n dir pour dir ou'n reentrodwir ankor Chauve-Souris. Me L'Île Ronde, pour ki rezon ki'n fini net, eski imen, pa imen, kwa, ki mannyer? Imen, nou fer lakaz, nou al koup pye kokodmer. Pye kokodmer, dimoun ti harvest pour fer konstriksyon avek dan lepase. Ou konpran? E sa bann rikord ou ankor trouve, i annan landrwa kot ou war bann vye lakaz, ou pou war dibwa kokodmer tou in ganny fer avek. Zot pa'n prezerv sa bann keksoz, bokou bann gran lakaz ki ti servi sa konman en dibwa konstriksyon, i nepli egziste konmela. En lot landrwa Praslin kot pye kokodmer ti pous an abondans i dan rezyon Anse Lazio, landrwa kot Msye Richelieu Verlaque i dir nou son fanmir ti aste. E dan son zarden, i annan de pye ki'n pous obor kanmarad, en mal ek en femel. Konpare avek lezot pye ki in plante li menm, i rakont nou zistwar sa de pye. Ti annan kat frer ki ti aste propriyete an 1938, e zot ti konmans fer anmas kokodmer dan bwa. E donk la ti annan en montanny kokodmer. Vreman en montanny kokodmer. Se bann kokodmer ki an kontak avek later, in zerme, e ozordi, aksidantelman, in prodwi sa de pye kokodmer, en mal, en femel, dan bon kanmarad. E ou dir mwan sa letan ti annan apepre 70 pye letan ki minister ti fer kont, en? E lo pou i annan apepre 40. Wi, anviron dan, kot mwan personnelman, anfen, apepre 40, me i annan osi lezot propriyeter akote ki annan pa mal pye kokodmer, lezot propriyeter. E wi, an tou, mon krwar, anviron, mwan dir, si mon memwar i korek, anviron 70, koumsa. Menm petet plis, kapab plis osi. OK. Akoz i annan bokou bann juvenile ki pe monte, wi. E menm la, otour mon lakaz la, mon domenn, nou annan en kantite pye kokodmer pe monte. I annan apepre en kenzenn pye kokodmer juvenile ki pe monte. Natirelman koumsa oubyen? Non, sa mwan ki'n plante. OK. Sa mwan ki'n plante, wi. Wi, wi. Mon mazin demen, kanmenm pa mwan ki va war, ki pa pou anmas sa fri, me sa ki a vini deryer, mon zanfan, etsetera. Mon krwar sa kokodmer la, nou'n zis per son sirfas. I annan en mit, en lore bokou pli profon ki sa pour nou dekouver ankor. Akoz i pa posib ki lanatir i reprodwir keksoz telman, telman pros avek lanatomi imen, anfen tou, mal ek femel, ou konnen. Pour mwan, i pa zis, i annan keksoz pli profon ki sa. E menm petet son valer medisinal, petet i annan keksoz ki nou pa ankor dekouver. Mon krwar ki sa linisyativ ki gouvernman in pran tou dernyerman pour vann avek piblik en landrwa kokodmer ki kapab zerme, ki viab. Sa mon krwar i en tre bon linisyativ, i merit kontinyen. E si nou ti konmans depi lontan, konmela tou, otour bokou, bokou lakour ki lo bordaz montanny, ki annan later rouz ou later gravye, parey nou dir, ti annan pye kokodmer konmela ki pe konmans aporte. Apard sa linisyativ pour ankouraz bann lakour plant pye kokodmer kot zot pour prezerv sa lespes, SIF in vin avek en nouvo linisyativ. Sa fwa si i pour fer en keksoz pour lakominote. Pandan seremoni selebrasyon 40 an depi ki Vallée de Mai i lo lalis UNESCO konman en sit proteze, SIF ti fer kado Minister Lasante plizyer lekipman medikal. Nou rekonnet ki lanvironnman i zwe en gran rol dan lasante endividi, dan popilasyon. Nou konnen si lanvironnman i healthy, i pou ed popilasyon vin pli healthy. Miss Myra Ernesta, ki nurse manager pour bann In Islands. Mon krwar li menm, atraver son evalyasyon, analysis konman en manager, in vwar serten bezwen ki zil ti manke, sirtou lo sa laspe emergency. E apre son analysis, mon krwar in vreman pran linisyativ pour rod bann partner. Bann donasyon li menm, i bann lekipman pour emergency. Emergency en keksoz ki vreman enportan dan lasosyete. Mon krwar bon pe nou isi sorti Fond Mahe, nou rapel byen le 7 Desanm ki ti arive. Nou parmi, bon pe nou ti lo front line sa zour. E mwan osi mon annan leksperyans personnel sa zour. E leson i vreman kler, i senp. I pa'n ariv isi Praslin, me nou bezwen toultan an preparasyon, toultan ready. Nou pa zanmen konnen kan i kapab arive. So, sa bann resours ki nou pe ganny met a nou dispozisyon, i a vreman ede dan sa zefor pour preparasyon e pour nou kapab respond to sa bann sitiasyon si i ever arive. E ankor behind the scene, i annan bokou keksoz ki pe arive. So, ki mannyer eski nou bezwen deplase sorti Mahe e ki mannyer nou pou fer li pour be there on time. Me kontribisyon dan nenport ki form i ede ver sa misyon of improving sa. Lenportans travay avek kominote, avek lenportans bann partnership dan nenport lapros, me sirtou dan lasante. I en batay ki ou pa pou kapab win ou tousel. E again, mon pou fer referans avek emergency, mon fer referans avek le 7 Desanm ankor, ki ou war ki mannyer ler plizyer sekter comes together, nou kapab achieve serten bann keksoz. So, sa i osi en lanons, mon pou dir, pour bann lezot partner zone Praslin ki petet osi anvi fer parey. Touzour vin devan. Petet pa neseserman zis lasante, me selman, of course, nou laport i ouver pour come together e vwar ki mannyer nou kapab ede build nou bann resours en pti pe pli for. Sa donasyon ki SIF in fer avek Minister Lasante in kout 100 000 roupi. SIF i dir ki apartir la, tou le lannen i pou fer donasyon avek menm valer anver en nouvo sekter pour asiste lakominote. Trwa zenn ki ti ganny konkour diskour dan kad selebrasyon 40 an Vallée de Mai ki ti fer Zen lannen pase, i dekrir byen nesesite annan en bon relasyon ant Vallée de Mai ek lakominote. Perdi Vallée de Mai, tou perdi. Si sa sit pa ganny byen mentenir, i pou kout nou ser. Lekonomi pei pou ganny afekte. En kantite dimoun pou perdi zot lanplwa. En parti listwar pou ganny efase e nou pou perdi sa zoli biodiversite inik. Alor, i pa zis responsabilite SIF pou protez Vallée de Mai, me i osi en zefor kolektif nasyonal. Zis parey sa proverb Afriken i site, "It takes a village to raise a child." Be nou bann Sen Pralinwa nou dir, "It takes a village to protect Vallée de Mai." Kokotmey i en pye ki atir bokou latansyon, ki swa pour son pwa, pour son groser, oubyen menm lafason ki i pouse. Me son laform osi in atir bokou dimoun, e sa in fer ki i annan bokou lezann ki otour sa pye kokotmey. Nou termin nou News Extra pour ozordi avek enn sa bann zistwar ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti rakonte alafen son diskour dan kad selebrasyon 40 an depi ki Zarden Vallée de Mai i lo lalis UNESCO konman en zarden inik e avek en valer iniversel. Be mon zistwar lo Kokotmer avek Kato Nwar, sa de zabitan orizinal Vallée de Mai, sa pti zistwar ki mon kontan plis. E mon kontan ki mannyer, mon pa konnen lekel ki'n met sa pti zistwar ansanm, ki'n vin konman sa mit. Sa i dir, Kokotmer, son mal ek son femel, aswar, dan pti minwi, zot desann, zot al bor lanmer, zot al fer lanmour. E si ou vin vey zot, ou vin en kato nwar. Mersi bokou. Le perroquet noir surgit parmi les cocotiers de mai. Le dodo s'endort à jamais. Oiseau rusé plein de poussière, tandis que des enfants dansent dans le vent, leurs cerfs-volants colorant l'horizon. Quelque part, des enfants qui pleurent, ils n'ont jamais vu le soleil. Il ne doit pas mourir. Ne le laisse pas mourir. Ils ont le droit de vivre. Comme toi et moi. Ne les laisse